Sāvai bano, sāvai bano. Third party. Third party de ya. First party zero lo ni kap jili. Kada advance puri bak len tu. Ai, mana ya? Ba ya. Ibak tu kada ko yo. Ese na miyung san bile ga. But late la kasha. Oi, shokhui vulo. Shokhui vulo.